Bela hambai sini media rokno norok saimano sini tipra haste grangai sini buba grabai kaisa ringjak tini je white tape ni mass gathering obonok sawina sing sini duinong mohanpur je political ni sini mohanpur committee ni hoite sing tini khatung khaja khai sini buba grani o thanchani maribo baskangni chobana kaplai khanyani bagai sing white tape rok sob samone ready tongo ebong o siklani phani bising tino norok lai thane salano khona sini white tape ni phanbano sing edisi je power of phaimani bo siklani phanbano phayo abon bagai o komno sanamo singo tini white tape ni bisingtei phainai baskangni je bidhan sabha nirbachon sing kaplai khanyani bagai sini je one last fight no sing kaplai khanyani bagai sing joto tini khatung khaja khaino sini white tape rok ni bisingtei tini ja mande gurumone stadium dole dole all Tripura ni je sikla rok sini bubagrano logirnani bagai sing joto kuthumai phailai jao naidi obo sing tabuk o bodolno kaplai hini saimia pheba sini bubagrano kaplai khanyani bagai sini Tripura hasteni joto Tripura sarok kubuni bosumni borok bo bubagrano logirnani bagai jotno khatung laijak naidi sing jonor joto sibo bubagra sara o hasteo tabuk sarkaro phainina o belekheno kutuk boni bagano sini bubagra kaplai ngai baskango tebo sing kaplai bai khayei sing sarkar bo gothon khaine hinai sini bukhawan sugjak imong Prashanto Deborma 2 nong Mohanpur White Tape ni block president